MX All yang nggak pakai kopling, bunyi glodok-glodok. Dan ini ternyata per sentrifugal atau per kampas gandanya patah satu, dan karet-karetnya pada rusak, pada lower nih. Jadi dia bunyi untuk RPM bawahnya. Nanti kita ganti per. Dan ini tapi kayaknya kalau Yamaha itu gantinya satu set teman-teman. Jadi yang lain nggak bermasalah, cuman ini yang jadi bunyi. Ganti